Yari afise izina rimwe n'iry'ubukristo. Ryari Batuza. Yari Batuza, Jean Baptiste Batuza. Jean Baptiste Batuza. Mbo none yari afise umugore? Ni mama. Yitwa nde? Mwihuga. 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 Okay. None kubera iki Luka yaba hajya haruguru, Daniel akaba haruguru yiwe, wowe ukaba hepfo yiwe, byavuye kuki kugira ngo mubane gutyo? Yoba yarafise uyu musozi wose, byagenze gute? Kugira ngo Luka abe hajya yahaguze na se wabo. Se wabo yaba ngaha akagira itongo hariya, natwe tukagira irindi, amatongo akabangikana. Hama se wabo rero, se wabo wa Luka aca aramugurira. Luka agurira uwo se wabo hariya haruguru. Urabona ko twebwe tumanuka hirya, naye aha hino aha rya Daniel yamanukamo niyo yaguze na se wabo Batandema. Bitwa Batandema. Batandema. Kugira abe hariya ruguru naho yiguriye. Burya si itongo ry'umuryango. Mwebwe rero mwavuka muri abana bangahe? Kuri data. Kuri Batuza. Kuri Batuza. Yari Tadayo, yari Luka, yari Daniel, yari na Ntunguru, yari Bundondi, yari naye bagabo na jewe Caraziga. Bundondi je ntawenzi, ntawe nigeze. Ni mushiki wanje yari yabiriwe hariya mu gatabo, mugabo aherutse guhwera. Yavukana na Gatarina. Yaba yarakorana na Gatarina na Ntunguru. Okay. Mbo twavuga rero yuko bari umukenyezi umwe n'abagabo, abandi nabo bakaba abagabo. Numva tuvukana abakenyezi babiri n'abagabo batanu. Hariho wambwiye ngo Batuza yari umugabo w'ijunja, ngo wanashaka yari afise n'abagore benshi. Ico nico? Yarigeze abagore benshi. Yarigeze abagore benshi. Benshi ni ukuvuga bangahe? Yarafise umwe nabonye babana kw'itongo umwe. Abandi rero yari yarabirukanye kera, nkabumva ko yabirukanye muga barahorana muga batabana mu itongo. Hanyuma mu bana bose baturuka kuri Batuza ni bangahe bagumanye iryo zina rya Batuza? Mu bana barigumanye bo ku bandi bagore cyangwa kuri mama wanjye? Uwo ari we wese. Mugabo ntibakiriho ntaco ari banduruka ku bandi bagore yatunze je ntarinze. Yari Nzomara rumwe. Nzomara rumwe rero yitwa Batuza Nzomara rumwe. Abagumye bitwa Babatuza. Bitwa bo kwa Batuza cyangwa iryo zina. Hano rimwishurira. Ino nta ngabire nyinshi bari bafise zo kwita abana babatuza. Oya. Wasanga babitandi mazina. Twebwe nitwe turiko turabikora ubu. Kwitirira basekuru. Mugabo mu muryango wacu ntawe muzi yoba yitwa gutyo? Yitwa Batuza. Oya. Inde. Ntuzi Batuza wa Pascal. Nka Pascal. Pascal, abana ba Pascal. Bo hariho abandi bana rero bitwa ba Batuza tutazi. Bavuka kuri mukuru wacu yitwa Festus Nahimana yagiye Tanzania. Je ntawe namenye. Abana biwe bose bitwa Babatuza. Hariho witwa Aisha Muhammad Batuza, hariho witwa Asha Muhammad Batuza n'abandi. Afise abana batandatu. Naciye muri Tanzania kubarondeza sinabaronse, ariko narumvise ko hari umwe yashoboye kugera ino, mugabo ntitwatohoza neza ngo tumenye ko ari we. Ariko umuntu arinze ava Tanzania akaza ku Gatumba, birashoboka ko yoba ari we. Umwana asigwa na Festus. Ndakubwire. Nahimana. Ndakubarire. Ujya muntu naramubonye, naramwirukanye. Ndahakana ko ntamumenye kuri iri tongo. Yaje nk'icyaduka. Nje mbere nari kurima hariya epfo mwonga. Nza mbona ishengero ryinshi ryishije nk'igitero. Mu nyuma niho numva ayaza bansanga hariya epfo barampwikira. Ngo jewe ngo ndi Isabatuza, ngo na data ni Isabatuza, ngo mbakurire itongo riri iwe agira gutya. Ndi wewe, ndamwitegereza, ndi wewe donc nta n'igifaransa yarazi. Oya, yavuga igiswahili gusa. Igiswahili ariko n'Abatanzania. Bo, Kuko baturuka kuri Festus mukuru wa twese. Yitwa nde? Yitwa Nahimana Festus. Oya, ndamuzi. Ndamuzi. Mvuga ajya muhungu ko mumuzi ko ari uwa Festus yababwiye. Niba yavuze ko yitwa Isabatuza, ashobora kuba yariwe kuko iryo zina ririmo. Ririmo. Mu bana basigwa na Festus. Bo mwebwe rero mwarakoze amakosa. Twarakoze amakosa kubera ko jewe siho narindi, ntibigeze bafata umwanya ngo bamwumvirize hanyuma bamukurikire baze bazananye. Ntibari kumurungika wenyene. Ni ukuvuga ndakubwiye mu ncamake. Ujya ndumva nta nkurikirano wako. Oya, wowe nta ngorane. Wowe nta ngorane. Eresi cyangwa Yuniya, iyo baba bari bamuzi cyangwa wewe ukabamenya cyangwa Yeredi ujya muramwawe akagira uwumumenya.